Bien gran bonzour. Bonzour. Mersi ou akeyir mwa se ou, se Fellowship First Aiders a Rose Hill. Bien lontan mo pa trouv ou. Nou pa zwenn, hein? Nou pa zwenn, letan fer defo. Letan Covid osi. Wi, Covid, sertennman. Kouma port inpe sa, ou lasosiasion? Non, me lasosiasion se port bien. E depi letan ki to pa'nn zwenn mwa, nou'nn evolie dan diferan sekter. Premierman, konsernan road accident. E boukou dimoun koz aksidan de larout, koz bann dimoun mor sir larout, me finalman, personn pa dir ki bizin fer avan aksidan e ki bizin fer apre aksidan. Bizin pandan osi. Wi. Pandan osi. Non, avan e apre. Pandan, ok. Aksidan finn arive, nou pa la, nou. Me kan aksidan finn arive, apre aksidan, me avan aksidan osi ki bizin fer. Right? Be vwala, nou, lor sa de item la, nou focus, nou bizin esey fer dimoun konpran ki kan inn ariv enn aksidan, kan inn ariv enn dimoun blese, pa vedir ki dimoun la inn mor. Pa vedir ki li'nn mor. Nou kapav sov so lavi. Me kouma nou pou sov lavi enn dimoun? Sa ki inportan. E se sa ki souvan defwa nou pa pe pran kont, nou pe neglize. Parski get bien, ariv enn problem, ariv enn aksidan, dimoun la blese. Ki nou fer? Nou trap telefonn, nou sonn SAMU. Kot aksidan ete, kot SAMU ete, letan li pou vini, dimoun la gagn letan fini mor. Aster nou, ki nou rol la? Ki nou rol la? Ki nou fer la? Kan ou dir nou, se tou dimoun ki trouv, tou otour. Tou ki trouv la, petet so fami, petet bann kamarad, petet bann izaze de larout, ki zot la, ki zot fer? Eski zot kone ki bizin fer? Personn pa kone. Me eski li pa enn risk, dizon, mo trouv enn dimoun ki blese, pena disan, pena nanye, nou bouze depi loto, nou fer bann blesir plis intern, plis grav, ki pa vizib, nou kapav kre enn emorazi. Sa osi ena, nou pa kapav bouz dimoun la, amwin ki dimoun la santi li kapav bouze. Me ou bien dir, ou bien dir, ou bien dir, si pa enn risk sa. Be, seki nou pe dir, ou pa konn nanye ou. Nou pa konsey ou al tous dimoun la. Be vwala lexistans de Fellowship First Aiders. Fellowship First Aiders, li la pou montre ou ki bizin fer apre aksidan. Vedir, ou bizin gagn enn formasion avek Fellowship First Aiders. Explik ou, si zame pena disan, ki ou pou bizin fer, kouma ou pou handle avek sa casualty la, si ena enn ou plizier. Si ena disan, ki ou pou bizin fer? Me bizin konn, gagn enn, kouma mo dir twa, enn estimasion de la sitiasion. Si dimoun la li inkonsian, wi, me nou pa pou trouv disan, nou pa pou trouv nanye. Tousala se enn senn, nou bizin aprann depi A ziska Z. Right? Savedir Fellowship First Aiders dispans bann kour konsernan aksidan de larout. Samem nou dir, etan ki enn first aider, etan ki ou'nn forme, etan ki ou ena enn nosion, ki ou pou bizin fer apre aksidan. E dayer, nou ena enn ti livre ki nou tire lor sa size la. Donk, ou akeyir ki Alain Jeannot, ki ti fer parti de PRAT, inn vinn part-time chairperson de sa National Road Security Council la. Mo tre kontan. Mo tre kontan, enn kamarad, dayer mo'nn ed li pou fer, pou mont PRAT. Mo tre kontan ki li'nn vinn la. Me li bizin gagn tout liberte ki bizin pou li amenn bien sa proze road safety la. Si li pa zwenn tou bann stakeholders, si li pa zwenn tou bann kamarad ki dan sa sekter la, sa se akwa? Zame nou pa pou trouv lalimier o bout di tinel. E nou bizin zwenn tou dimoun, kinport ki dimoun la ete. Kinport ONG la ki fer, me si ONG la pe travay dan sa sekter la, e ki li pe travay, so lobzektif prinsipal, se de sove enn vi. Right? Ou pran li on board. Ou demann li so lexpertiz. Right? ou demann li, ou dir li kouma li pou kapav aport so kontribision a sa proze la. Pou ou, se enn proze sa, lasekirite routier. Se enn proze a long term, parski nou bizin formasion. Kouma pe dir koumsa, pou montre dimoun ki bizin fer apre, se enn formasion. E formasion la, nou, nou fini panse depi avan, depi omwin 15 an, mo'nn koz sa. Mo'nn dir ki avan enn dimoun pran so lisans, li bizin ena enn nosion di sekouris. Li bizin ena enn nosion. Mo pa dir li bizin swiv enn kour, li bizin ena enn nosion di sekouris. E sa, li obligatwar, kouma fer dan tou bann lezot pei. Right? Li gagn sa nosion di sekouris la, pa zis sa, li pa aret la. Bizin obligatwar ki dan sak loto ena enn first aid kit. Obligatwar. Bizin sa. Enn konsesioner vann enn loto, enn first aid kit, nou ti first aid kit, kouma ou trouve laba, konbien sa pou koute? Enn santenn de roupi? Pou ena bann minimum kiksoz ladan. Me omwin, avek seki ena ladan, nou kapav aret disan enn dimoun ki pe segne. Right? Alor, ou met sa ladan, dimoun la ena enn nosion kouma pou servi sa first aid kit la, li kone ki li bizin fer an ka daksidan, abe, li kapav, at least, sov lavi enn dimoun an atandan larive de SAMU. Eski, la ou fek dir mwa, Denis Grand Port, depi 15 an ki ou pe koz sa, eski ou gagn bann kontak avek le traffic branch, bann asosiasion, bann oto, e petet enn sel moto lekol osi? Wi, me tou, mwa, kouma mo koze, mo koz an zeneral, e lizaze de larout, me mwa, seki mo trouv bon dan enn sans, sa mo kapav dir li, ki omwin enn sef, li sansib a sa proze la, e li ed nou. Li ed nou pou nou bann formasion pou le piblik. Li ed nou, sa mo kapav dir li. Me li pa sifizan. Non, me la, an se moman si, nou pe travay avek enn asirans. E mo panse avek sa lasirans la, nou pou kapav al enn tipe pli lwin. E lasirans la pou kapav, kouma dir, ed nou, anfin, ed nou, ed popilasion, ed lezizaze de larout. Me li pa pli fasil, ou pa reponn mo kestion, li pa pli fasil get lasosiasion bann oto-ekol, bann dimoun ki aprann bann dimoun kondir, dir zot koumsa, zot pou fer aksidan, zot kapav viktim daksidan. Nou pa swet tou sa la, me zisteman, si ou bloke lor enn volan, ou bizin kone kouma, ki ou fer, ki ou pa fer, ki bann aksion enn airbag. Mintnan, dan preske tou loto ena bann sistem de sekirite de sirvi, ki mo apel bann airbag. Sa osi bizin montre la. Non, mwa, mo kapav dir ou. Eski bann la pa interese? Bann la pa interese? Non, se pa sa. Pandan lakanpagn ki nou'nn fer lane dernier, set ane si, nou'nn bloke inpe avek Covid, me mo pou dir ou enn zafer, e inn ena lasosiasion bann oto-ekol ki'nn vinn swiv enn kour avek nou. Me fode pa ki sa aret la. Konbien personn ena ladan? Be ou kapav dir mwa konbien personn? Me pena boukou, anviron enn vintenn inn vini, inn swiv kour. Me nou dan enn pei apepre 1.2 milion dabitan. Right? Dizon, admeton, ena 600 000, 600 000 veikil. 600 000 veikil, 600 000 personn ki kondir. Me li pa ase, li peanuts. Right? Nou bizin kapav elarzi sa proze la a tout lanasion morisienn. Me ou pa'nn get personn, petet, Traffic Branch, Traffic Branch osi? Me Traffic Branch ki ete? Li pa Se li ki donn permi. Li donn permi, me mo'nn fatige ekrir NTA. NTA, li. Mo'nn fatige ekrir Kazern Santral pou dir ki vwala, nou esey travay ansam pou enn proze, nou koumanse, bizin koumanse kelkepar, pou ki, pou pa dir ki lasosiasion Fellowship First Aiders bizin, fer de lans. Non, e pran lapaternite dezafer. Non. Nou ena plizier lorganizasion a Lil Moris. Nou ena Lakrwa Rouz, nou ena St John Ambulance, et cetera. Ena Scout osi, hein? Ena Scout osi. Non, me Scout li pa deliver first aid. Me bann zanfan aprann first aid, wi, zot kapav. Non, kifer mo le dir sa, bann lotorite, kouma bann lorganizasion kouma St John e Lakrwa Rouz, zot explik dimoun le premier geste qui sauve. Alor, nou gagn enn latab ronn avek sa bann ONG la, nou asize, nou trouv enn formil akseptab, right? Avek lotorite konserne, e a se moman la, nou degaz kiksoz, kouma nou kapav ed lapopilasion, les usagers de la route, pou, kouma dir, kan ariv enn aksidan, pou ena mwin mor lor larout. Me dan sa bann let ki ou'nn ekrir, ou pe dir, ou'nn ekrir o komiser di transpor, ou'nn avoy enn kopi omwin o minis de titel, Alan Ganoo. Tousala, wi, wi, me mo kapav dir Alan Ganoo mem inn vinn dan nou fonksion. Nou ti fer sa, soz, kouma sa apel? Sant MGI, soz, kouma sa apel? Moka? Non. Rajiv Gandhi. Ok? Pi, nou follow up. Apre, mo pa tann nanye. Me bizin met inpe presion, bizin fer parey. Me mwa, mo pa met presion, se zot ki bizin fer presion. Nou pa kapav fer presion pou ou, ou ki kone. Non, pa fer presion pou mwa, fer presion pou nou. Nou retourn enn kou lor sa preparasion ki enn sofer, enn motosiklis, petet enn siklis osi, bizin ena kan enn aksidan. Kouma lor mo lekor, mo kapav aprann, avan mo aprann enn lekol enn lot dimoun, mo bizin koumanse kone, si mwa mo viktim enn aksidan, ki mwa mo bizin fer pou sovgard mo lavi. Wi. E se sa osi, sa formasion la. Tou nou done. Tou nou done. Gete, mo donn ou enn lexanp. Mwa, mo pou dir ou, avan, si ou trouv enn aksidan, me avan ki ou al intervenir, ou bizin get ou safety first. Ok? Savedir ou bizin asir ou ki ou korek. Enn lot loto pe vini, enn lot kamion pe vini, sipa. Parski enn loto ki'nn aksidante, kisannla dir ou loto la pa pou pran dife? Kisannla dir ou loto la pa pou pran dife? Kisannla dir ou so tiyo desans pa'nn fini perse? E loto la, so moter ankor bate, alime. So lakle kontak ankor lor la. Kisannla dir ou loto la pa pran dife, lerla kouma ou rantre, ou osi ou brile ansam. Premie zes ki bizin fer, premie zafer ki ou bizin fer, ou tir lakle kontak. Me enn fwa ki ou tir lakle kontak, ou pa aret la mem. Ou bizin dekonekte sa batri la. La bizin mekanisien la, Non, pa bizin mekanisien, ou ris li. Ou ris li. Li sorti sa. Right? La ou fini asir ou ki lesans koul kouma li anvi, masinn la pa pou pran dife. Sof si enn dimoun pe fim enn sigaret dan. Me lerla ou kapav dir, me pou dir ou, sa se son de prekosion de baz. Banal, banal, banal. Non, me let imin, li koumsa, li trouv enn aksidan, li anvi sov loto dimoun, li pa pou pans lakle kontak, li pa pou pans tousala. Me se sa ki nou bizin dir. Se sa travay la. Se sa, dan sa langaz sinp la ki nou bizin explik dimoun la. Right, nou explik li enn kou, de kou, trwa kou, li fini konpran li. Right? Lerla nou dir li al ver lapersonn. Right? Tousala nou fini dekrir dan nou ti panfle. Right? Tousala nou fini dekrir dan nou ti panfle. Alor, par rapor a sa, lerla dimoun la fini, fode ki nou fer tou sa bann zafer la vinn enn kiltir. Right? Enn kiltir des usagers de la route. Mo anvi poz enn kestion, nou dan enn sitiasion saniter inpe difisil. E si arive demin, mo trouv enn aksidan, li konseye mo met mo mask latwal sirzikal, parski mo kapav sov enn lavi, alafin, mo kapav mor, parski sa personn la, malerezman, li ti asinptomatik. Eski mo bizin pran sa osi dan bann mezir de sekirite avan ki mo intervenir? Enn tre bon kestion, enn tre bon kestion. Kouma nou dir, ekoute, premie zafer, nou pou bizin ena nou sanitizer. Right? Nou bizin port nou mask. Right? Nou bizin port nou legan. Legan inportan. La, mo trouv ena enn tandans, nou pe bliye legan. Nou pe bliye sa lot fleo ki nou apel sida. Nou pe bliye sa net. Right? Nou pe focus lor Covid. Se vre, nou pe focus lor Covid. Me pa bliye, nou ena lezot ankor. Right? Alor, nou bizin port nou legan. Kan nou port nou legan, nou port nou mask, nou ena nou sanitizer, nou safe. Right? Me nou bizin al ed dimoun parey kouma bann infirmie pe al ed dimoun dan lopital. Eski nou kapav toufer? Toufer dan toufer, nou trouv enn aksidan, nou dir, bon, nou kapav estime, Nou tir misie dan so loto. Wi. Alor, eski nou kapav, ou nou bizin atann bann polisie vini, nou atann, non, non, nou atann. Samem ki nou dir, dan sa kour la, nou pou explik tou, de A a Z. Nou pou explike, aster, kan ena sa, inn gagn ariv sa aksidan la, gete dan ki kondision dimoun la ete, eski dimoun la pe kapav respire, dimoun la pa pe kapav koze, li'nn bloke, li pa'nn bloke, ki'nn arive, eski nou bizin bouz li, eski nou bizin tir li dan sa loto la? Me tousala nou bizin gete. Tousala pou explik ou de A a Z, ki nou bizin fer. Se enn kour ki pran konbien zour? Non, enn kour de 10 er-d-tan, nou kapav explik dimoun la. Non, 10 er-d-tan la, pa di matin o swar. Non, 10 er-d-tan, savedir kan nou dir ou dan enn kour de 10 er-d-tan, nou kapav fer li an de zour. De fwa, de zour. De fwa ou trwa fwa. Right? Nou kone zordi zour, dimoun okipe, dimoun, lezot zafer ki pli inportan, nou konpran sa, me sa osi, i va de lavi de la personn, e sa kapav ariv noumem ou enn pros de nou. E si nou kone kouma bizin, ki bizin fer, e nou korek. Nou kit enpe lemond des accidents e d'antred. Dan nouvo proze la ki ou pe lanse, se la ou kit enpe larout, ou al enpe lor bann plans. Non, wey, la, nou koz plans, non, nou koz me larout la, mo pa kit li, hein. Mo pa kit li. Osi lontan ki nou pa kapav, mo pa'nn arive atenn lobzektif Fellowship First Aiders, premierman, enn first aider dan sak fami, me mo kapav dir zordi zour, hein, e avek bann regleman ki ena, e boukou konpagni, boukou sekter, ke se swa gouvernmantal ou piblik, ou prive, zot oblize ena mintnan. Zot pran konsians di sekouris. Right? Zot pran konsians, ena enn bon nonb de personn dan Lil Moris ki omwin ena enn nosion di first aid. Right? Sa se kler. Mintnan, nou ena ki bizin ena road accident, nou bizin ki, par exanp, ena enn first aid kit dan sak loto, nou bizin ki lotorite arive amene dir ki avan ki ou ena enn learner, ou ena enn lisans, ou bizin ena enn nosion di sekouris, li bien inportan. E nou kontigne ainsi de suite, koumsa. Bon. Parski la, tou kiksoz inn evolie la, hein. Avan, nou ti pe kontant nou an fer bous a bous, me zordi zour, bann lezot teknik inn sanze, inn sanze, inn sanze. Mintnan, nou pe anbark nou dan enn lot proze, se lekol de Petit Papillon. Ki ete sa? Ki ete sa, lekol de Petit Papillon? Pa enn maternel, enn nom, enn nom enpe maternel, lekol de, hein. Petit Papillon, se enn nom. Alor, lekol de Petit Papillon, se enn lekol, se enn proze pilot ki nou'nn koumans fer li avek le Fellowship First Aiders e Fondation Grand Port, parski kanmem ena bann depans ki pou fer, e sa de la pou linstan, pou fer bann donasion, e nou pou pran bann zanfan de 5 a 10 an. Nou fer sa enn proze pilot, 5 a 10 an, nou pou pran bann zanfan defavorize e osi bann zanfan de la klas mwayenn. Mo fer toulede, mix ansam. Fode pa nou met zanfan defavorize, nou pran zot, nou remet zot dan enn geto. Right? Fode pa nou dir, ah, zot defavorize, be nou regroup zot ansam, nou fer zot, non. Pena, tou zanfan se zanfan later Moris. Tou zanfan inn ne dan enn fami, kouma linn pran nesans, linn pran nesans egal a tou dimoun. Right? Nou bizin fer sa mixaz la, toulede ansam, montre zot pena okenn baryer, right? Toulede ansam, toulede travay ansam, me nou pou ed sa bann zanfan la enn tipe plis ki lezot, right? Si bann zanfan la pena bann ti soulie e ki lot la la ena, be nou, nou pou donn sa zanfan la bann ti soulie, parey kouma lezot zanfan. Donk, pou met zot lor enn mem pie degalite. Enn pie degalite. Pena defavorize, pena klas mwayenn. Tou ansam. Right? Dan lekol ena sa, Denis. Wi. Ou pa pe invant larou. Mo pa pe invant larou, me selman nou ena tandans fer bann kiksoz ki pa pedagozikman parlan, li pa bon. Right? Si, imazinn ou, mo dir koumsa, mo fer enn zafer pou bann zanfan defavorize. Mo pran tou zanfan defavorize, mo met ansam. Se bien. Right? Me ki mo pe montre? Ki kiltir mo pe montre zot? Finalman, mo repran zot, mo remet zot dan enn geto. Right? Mo pa anvi sa, mwa. E se sa ki problem a Lil Moris. Kan ou mont enn vilaz, ou dir, be, mo pe pran sa bann dimoun dan bann rezidans la, mo pe tir zot laba, mo pe amenn zot dan lot rezidans. E kan nou get sa rezidans la, li antoure mem kategori dimoun. Donk, nou fer enn deplasman de popilasion. Pa sanz nanye. Eski sa bann zanfan la pe evolie dan sa lot mond la? Zero. Ou bizin fer zot adapte avek bann lezot, right? Fer enn mixaz, right? Pou ki zot tou integre ladan, fode pa nou rezet zot. E kan ou remet zot dan geto, be zot pou retourn parey. Pena nanye sanze, forse enn, de, trwa kav bouze, me leres dir, e be nou parey mem la. Right? Alor, akoz samem sa integrasion, samem ki apel sa integrasion sosial, e sa ki nou bizin fer. Se enn minister osi sa, ki okip, me li perdi enn tipe so valer. Right? Se enn minister prop a li. Right? Me sa travay la ki bizin fer. Eski se le rol de la sosiete sivil fer tou sa la? Kan mo trouv bann ane pe ale, a vini, ou pe rakont mwa mem zistwar ki mo'nn tande ena 10 an, kan mo koumanse. Wi, me la, li nouvo. Ki fer li nouvo? Non, li nouvo parski avek levolision, nou trouve ki nou, selman, nou kapav dir, kan ou pe dir mwa koumsa, se pa, le dir, mo pa dir lezaksion. Ou dir koumsa, se pa lasosiete sivil, se zot travay. Non, zordi zour, bann ONG gagn boukou, nou bizin onet anver noumem. Bann ONG gagn boukou fasilite. Right? Ke se swa avek le minister, ke se swa avek le konpagni prive, nou gagn boukou fasilite e boukou de personn e zot kontan travay bann ONG pe fer. E zot ede volonterman. Pou mo dir ou sa lekol de dans la, mo'nn gagn enn group ONG ankor ki dispoze a nou ede. Me mo'nn dir atann, nou gete ankor, nou pa nek pran bann donasion, et cetera, de gos a drwat, nou bizin kone ki nou pe pran, e mo anvi... E avek ki osi. Avek ki osi, e mo anvi ki zot trouve de vizu, zot fer enn konsta de vizu, kot sa pe ale, kouma sa pe ale, e kouma sa bann zanfan la pe evolie. Donk, pou met an pratik, mo rapel sertenn personn ki ti ansien nimero 1 de Makos pandan omwin 4 an. Donk, pou met inpe sa politik ou ti anvi mete o nivo de la transparans, parski bann CSR manager osi, zot accountable a sa CSR committee ki ena dan zot konpagni prive la, non? Exakteman, exakteman, exakteman. E se sa ki nou bizin. Se sa ki nou bizin. E kan nou arive fer sa, be, mwa, seki mo anvi, mo anvi ki sa bann zanfan, bann peti papiyon de zordi la, pa vinn bann gran papiyon de demin, me vinn bann profesionel evolie dan lot mond. E la, mo salie Madam Huguette Cubidon, hein, ki dispoze ansam avek mwa pou mont sa proze la, Madam Huguette, enn profesionel de la dans, e li inn avek mwa, li kontan e li dir mwa, sa bann zanfan la, mo pou amenn sa bann zanfan la bien lwin. Lwin ziska amenn zot lwin, fer zot vinn enn, gagn profesion. Me kan get inpe lasitiasion aktiel dan lemond artistik, Denis Grandcourt. Wi. Lasitiasion li pa fasil. Wi, me sa, zot kapav al, bann zanfan la, zot kapav gagn lokazion al tourn enn klip avek bann santer di moman. Non, me fode pa nou negatif. Fode pa nou vinn dir ki sitiasion pa bon, de toultan sitiasion pa pou bon mem. Right? Me nou, nou bizin fer nou semin. Nou bizin fer nou semin, nou kre. Kre lespas. Kre lespas, nou gagn lespas. Right? Parski, dir ou bien, kan enn zanfan, lekol de dans, se enn epanouisman de lanfan. Kot lanfan la pou monte, li pou epanouir, li pou santi li bien dan sa po, e sa pou ed li o nivo ledikasion, right? Sa pou ed li o nivo lanvironnman, E zanfan la pou enn lot zanfan. E se sa ki mo pe anvi. Mo pa pe anvi pran zanfan nek vini koumsa. Nou kone ki bann zenn, plizoumwin zot individialis, me kan ou fer zot dans ansam, ou kre enn lespri de teamwork. Wi, wi. E sa, li inportan mintnan, kan ou rant dan lemond di travay, petet 15 an, 15 a 16 an apre, ou pa kapav et individiel, me ou bizin travay avek enn patron, enn sou-sef, ou avek so bann supervisor, tou seki ena dan konpagni. Vwala. Vwala, e se sa ki mo pe anvi. C'est une école de vie, koumadir, ou pe prepar zot pou lemond, pou lemond de demin, e lemond di travay osi. E lemond di travay. Ki zanr ladans ki get Cupidon pou prezant bann... Wi, me ou kone, premierman, il faut connaître soi-même. Right? Ki enn gro travay. Enn gro travay. Nou bizin konpran nou lekor, nou bizin konpran fonksionn nou ledwa, nou lame, nou lipie, tou, lansam, nou servo. Right? Tousala nou bizin konpran. Apre sa, nou montre ou kouma bann mouvman, bann mouvman fizik. Right? Fer nou lame koumans travay, nou lipie koumans travay. Ok? Apre sa, nou pran ladans. Right? Savedir, li pa pou vini, pa pou nek vini, nek dir koumsa, nou, dans sega, nou alime, nou met enn kaset. Right? Non, li pa pou koumsa. Right? Nou pou fer sa bann zanfan la aprann, konpran kiksoz. E kouma mo dir, dapre Madam Cupidon, Huguette, e probableman pou ena bann lexame ki pou pran apre. Right? Li pou fer sa bann zanfan la fer pran par o lexame. Donk, ou pe donn plizoumwin enn nouvo kreno, alor. Se enn nouvo kreno. Wi, wi, wi. Me eski sa sertifika la pou kapav enn lotel, enn organizater, enn organizater, petet bann konser pou retourne, nou kone ena bann danser, bann dansez, zot kapav gagn. E bann dansez profesionel, right, ki ena enn baz de ladans. Right? E sa pou ed zot. Et ce seront pas des examens au petit bonheur. Non. Mo dir bann gran lekol. Wi, exakteman, exakteman. Donk, bizin, pou ena enn travay o nivo de la sertifikasion, MQA, tou, tou sa, tou sa. Ki pou dir enn paran? E mwa, mo pe dir ou, mo deza fer enn reynion avek bann paran, zot tre anbale, hein. Mem avek sa bann zanfan la, tre anbale pou sa proze la. Me dizon, enn dimoun, be, misie Grandpaul, ladans la ki pou amenn dan mo lakaz, pou amenn diri dan mo lakaz. Mo zanfan, li pou sa, se li pa pou blese, ki arive si li blese, li tonbe, li gagn dimal, kot ou, ki arive? Wi, wi, wi. Non, me tou sa bann koze, nou fini koze. Dayer, nou pa dir pa pou ena blese, parski enn fo mouvman. Ena sekouris akote. Wi. Non, enn fo mouvman kapav amenn li a enn zafer. Me tousala, nou pe gete, nou pe eseye, akoz samem nou pou ena omwin enn dizenn, nou pa pou pran boukou, pou nou kapav fer sa monitoring la, bien, tre bien, parski enn proze pilot, e apre sa, lerla nou pou gete. Ou pe dir enn proze pedagozik. Pedagozik, se aprann, setadir kan fini danse, pou donn, pou fer enn ti klas angle, enn ti klas franse, enn ti klas zeografi. Me seki mo anvi dir, sa kour la gratwi, hein. Non, parski ena lafondasion, ena. Wi, wi, ena Fondasion Grandpaul. Mo ti anvi, petet lakestion paret pezoratif, Denis Grandpaul, me ladans touzour li asosie avek bann tifi. Wi. Be, ou pa per, kouma dir, bann mama dir, ou pe fer mo garson vinn enpe tifi, enpe tifi, ou pe feminize, parski ena bann gran danser, nou pa pou koz bann gran danser ris, eropeen, me kan zot get fizionomi, se, mo dir, bann, si lanfan kontan, nou pena, se lintere de lanfan. Wi, si lanfan kontan, nou pa kapav dir nanye, nou. E fode pa nou kol etiket lor zanfan la. Non, me li kapav, li, so bann kamarad dir, e, to pe fer teat, sa zafer mamzel sa. Nou kone kouma Moris ete, nou kone kouma lemond ete. Me sa exis depi touzour, hein. Depi lakreasion, sa exis. Me alor? Ou pou kapav tackle se zanr de, petet lor semin, dir, ah, la, misie, non, non, nou pena pou tackle nanye, nou. Se bann zafer ki se fe de set fason. Vwala li. Ou bizin donn liberte, koumans donn liberte aux enfants de s'exprimer dans un cadre très défini, c'est tout. Si mo konpran bien, bann prezize pou ena. Se enn lot fason tir bann zanfan de lari, enn, de, egzakteman, pou zot pa tous sigaret, lalkol. Integre, e tou bann prodwi ki ena inpe plis, wi, zot integre, savedir zot enn lokipasion apar zot ledikasion, zot lekol, zot enn lot lokipasion ki okip zot, ki preokip zot, ki interes zot. Nou kone lemond de la dans, li ase vas. La ou ena enn koregraf, enn dimoun, an la personn Juliette Cupidon. Wi. Me kapav sa bann zanfan la anvi fer bann karyer, si ou kapav ena enn plan de karyer, petet nou gagn enn koregraf ki sante, petet enn dimoun ki, enn sa bann garson tifi la ki vinn enn danser emerit, trouv lokazion al fer enn, eski ou pou, mo poz direkteman, si ou pre pou finans atraver tou lorganizasion enn zenn al Lopera de Paris? Si enn moman, enn zour, enn danser vinn dir, "Ah, mo le sa tifi la, mo trouv li pe al lwin, al Lopera de Paris, de Londres ou New York." Dan ki manier nou kapav fer li? E mo pou dir ou enn lot zafer ankor, ou pe dir mwa sa. La, nou pe panse, kan mo ti chairman Lois Lagesse Trust Fund, e ti ena bann zanfan de 10 an ki ti interpel mwa, zot malvwayan, ki ti interpel mwa. E la, mo'nn koz enn tipe avek Fondasion Grand Port, nou gete kouma nou pou kapav ale al ed enn zanfan malvwayan dan Lois Lagesse Trust Fund. Alor, se enn lot proze, sa? Non, pa enn proze, sa. Sa pou dir ou, avek lide ki ou pe dir, si enn zanfan pe bizin al Paris pou li fer so deplasman, et cetera, dan ki fason nou kapav ed li, pou dir ou, dan ki lalign nou pe panse osi pou al ede. Ok? Me probableman, si nou pe fer sa e ki nou pe gagn lezot dimoun ansam avek nou de bonn volonte, be nou korek. Le pli zoli dan tou sa, se ki nou kapav ed bann dimoun, right, ki vreman bann nesesite, bann dimoun ki, sirtou bann zanfan, hein. Parski zanfan, kan ou get zot, be si zot pa bien ankadre, zot pous drwat, zafer pa pou bon. Right? Me si ou ankadre zot bien, ou pran zot kont, ou montre zot semin ki bizin fer, abe, ena 99% ki zanfan la vinn seki bizin. Donk, de Fellowship First Aiders a Trois Papillons, ena enn sel mo. Petit papillon. Ede. Trois petits papillons. Ouais. Le mo, se ede. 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 Ede, et au service des autres. Sa se bon mo, Denis Grandport, mersi boukou. Be mersi, mersi, tre zanti.